merubah sesuatu yang sudah diciptakan oleh Allah. Dan di sinan bisa terjadi penipuan. Karena kriet tem ôk nyan suatu tanda bahwa ureuëng nyan teuga. Lagée awak itam, awak kulét itam kan cukup brat kriet tem. Nyan nyoe ureuëng di Arab, awaknyan dipeugah keu buruh. Hana jiteupeue duek, hana jiteupeue lagée keureuja. Uroe malam dari. Nyan droe nyang kaya-kaya, nyang na leupah luwa nanggroe, mita bijéh nyan tapuwoe keunoe. Nyang keunan ureuëng tanyoe nyang hana that tari, nyang itam-itam, ka item cit kan. Kawén ngon awak itam nyan, nyan watée na aneuk miet nyan. Jadi, meunyoe lamiet takheun tem ôk, jipike lé gob lamiet nyan, teuga meunyoe teuh. Oleh gob deungon teusurah leupo. Kon sperma nyang gét keunoe. Sperma loyo. Mata peugeuteng ôk nyan disangka lé ureuëng keriting nyang asli, hingga ilong ternyata ka gét. Jadi ada unsur penipuan bak merubah bikinan yang diciptakan oleh Allah. Jinoe ka model rebonding. Ka galak ureuëng keuteupat. Ata cit meunan di donya nyoe hana bak sabe. Uroe jih galak keriting, jinoe ka galak keuteupat. Nyang uroe teuk galak ubek na ôk di ureuëng inong susah that. Manoe jutée, manoe junong susah, manoe rét susah. Itu pun mandum ka gét. Sabab nyoe ka mandum ka gét. Ingat lôn Vespa, awai kon bulat lapu. Dudoe teubiet petak. Hana gét. Ikot bulat beutôi. Bak ulée-ulée mantong keulik. Uban ka lheueh, ka gét lagoe nyang petak lapu, nyang petak lapu. Moto Innova, bai teubiet hana galak, ulée bui. Uban ka lheueh, ka galak. Nyoe alat nyoe, perubahan alam lagée nyan cit. Jameun galak keriting, jinoe galak keuteupat. Yang di sama, horot sama, merubahkan ciptaan Allah. Allah mencipta ureuëng tanyoe keriting, teupat. Allah mencipta ureuëng tanyoe keriting, teupat dan keriting. Mandum hana teunang keu Allah Taala. Maka geubri huköm hareuem. Kan? Nyang keulhèe, jak boh nan lakoe bak ujong nan. Nyang that jameun, Tien Soeharto. Geutanyoe cukôp paloe nyang asai ka ipeubuet lé ureueng nyang salah cukôp galak. Óh nyan mikir keuh lé Tien Soeharto ikheun bak menteri. Bak menteri ikheun keupada gubernur. Gubernur ikheun keupada bupati dan wali kota, trok bak camat, trok bak geuchik. Peurumoh geuchik di kamoe na lakoe. Geutanyoe meunyoe na yah dan taturi, han jeuet tapeugah yah keu ureueng laén. Keucuali ada baju. Jeuet na. Boh beungèh that keu yah, tapi han taboh nan yah, bak jeuet taboh nan lakoe. Pajan lakoe nyan kon yah teujok. Meuhana geupeunikah lé yah, na hana ka meunan teuh, hana nyoe ka hana pulé boh nan lakoe. Tiga itu dua kalimat anti talikot ka habéh. Muphom kan? Ureueng inong ngon lakoe kan lagèe gapu bak ujong punyueng. Tiga peugah meunoe teuh anti talikot habéh. Jadi watèe dok, dok jeuet bèk dok-dok madeung keu ureueng tuha. Bèk habéh dok. Jak boh nan suami bak nan ujong nan isteri, hareuem cit hukôm jih meunyoe geunisbah. Karena tanyoe meunyoe hana meutoh yah, payah teuh. Istilhaq nasab bukan dalam kitab. Hukum istilhaq kepada yang bukan ayah hareuem. Sebagaimana hana istilhaq. Hana istilhaq hareuem, istilhaq kepada kon ayah pih hareuem. Teruskan, mana, mana? Jamaah pengajian Al-Syafi'i yang dirahmati Allah, para pendengar Radio Mutiara FM dan audio streaming Mudi Masalah di mana pun Anda berada, sungguh beruntung pada malam ini Allah menghidayahkan kita untuk mengikuti sebuah majelis ilmu ini. Coba kita bayangkan, para malaikat, seluruh isi langit dan bumi, hingga ikan di dalam lautan dan semut di dalam lubang pun ikut mendoakan kita sebagai penuntut ilmu. Baiklah, kita masuk di dalam pertanyaan berikutnya, Masuk melalui SMS di nomor 085362166900. Assalamualaikum, Abu. Kami ingin bertanya, apakah sembahyang sunat nisfu Sya'ban, sembahyang sunat Lailatul Qadar, sembahyang sunat Isra Mi'raj memiliki landasan hukum ataupun dalilnya atau tidak? Kemudian yang kedua, benarkah perempuan itu tidak boleh mengikuti zikir secara berjamaah? Karena kadang-kadang kami mendengar ada sebagian orang yang beranggapan seperti itu. Kemudian yang ketiga, Assalamualaikum Abu yang mulia, ini dari jamaah dari Aceh Tamiang, Abu. Apabila seorang istri telah berpisah dengan suaminya dengan jalan fasakh selama 6 bulan, masih bolehkah istri itu kembali lagi kepada suaminya? Kalau memang istri itu mau kembali kepada suaminya, bagaimana jalannya, Abu? Demikian, kepada Abu kami persilakan. Waalaikumsalam, terima kasih. Tentang salat nisfu Sya'ban, pada lôn Isra Mi'raj, Lailatul Qadar, mandum lam kitab. Mandum lam kitab. Maka kadang-kadang geutanyoe dapet kitab nyang hana ada nyan, karu teuh. Jinoe na saboh kitab Jam'ul Fawaid, karangan ulama Malaysia, nyang inan geutuléh amalan-amalan geutanyoe hari-hari dan amalan geutanyoe dalam bulan-bulan tertentu. Nah, inan. Trok bak manoe safa na lam kitab. Maka na tanyoe hana tabeuet, ureuëng nyang dikalon nyang beurayeuk uroe Rabu abéh adalah ureuëng Hindu. Jipike ureuëng Islam nyang manoe uroe nyan pih ureuëng Hindu. Lagée reutek-reutek ié keunan lam TV kan ureuëng Hindu reutek-reutek ié nyan. Di ureuëng nyang beuet bak Abu Syik nyan bunoe hana geuteupeue na lam agama geutanyoe reutek-reutek ié cit. Nabi watée lheueh geupeunikah Fatimah deungon Saidina Ali, geujok ié saboh mangkok, geurudah di babah, geubaca doa, "Allahumma inni u'idzuhu bika wa dzurriyyatahu minasy syaithanir rajim," keu Ali, "U'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim," keu Fatimah, geureutek bak dada, geusiram bak rueng. Nyan dari situ. Ka ureuëng hana peue, geuteuk Hindu nyang na TV kan? Hindu na TV, pike buet ureuëng Islam lagée buet Hindu. Keupeue jih tuléh serupa tapi tak sama? Nyan peue beutôi jih? Nyoe meunan cit. Peurayeuk uroe-uroe teuteuntu nyan deungon ibadat seumayang na dari lam kitab-kitab nyang geupeugah hata nyan. Bék tabaca kitab nyang hana geupeugah hata nyan. Tabeuet kitab tauhid nyan hana peue seumayang na hana. Yoh ukeue lôn, mak nèk lôn, oh, nyang peugah-peugah tu nyang meukruh-meukruh keunan. Meukruh takoh ukée, meukruh nyoe jih, bak batée-batée nyang hana gét nyan. Geukheun sikrek. Nyan nyang tadong mata sawo. Nyan keuh teungku-teungku ka keu geutanyoe. Ingat nyan. Oh, ada apa? Meupeutira salah bahwa ureuëng tuha jameun nyan. Tantang huköm nyoe keu ureuëng beuet. Ureuëng hana beuet hana rhot. Keu teungku keu geutanyoe. Berarti ka keu ureuëng beuet huköm. Nyoe keuh program lôn. Lôn pakat beuet lagée nyoe, lôn peubuet ureuëng-ureuëng gampông, peubuet aneuk miet, peubuet ureuëng muda, agama nyoe bèk lé ata kamoe. Beusama-sama memiliki. Nyoe ata kamoe teungku bak hai, lôn teungku hana. Bahkan pat-pat na teungku lagée dak, meunyoe ureuëng jahé lôn sapu peumaáh, meunyoe bak peundapat nyan lôn. Padahai nyang geupeumaáh jahil dalam bidang nyan. Itu kan hana teupeu huköm, ban tabaca kitab nyan teuntang nyan, itu huköm maáh. Tapi tarku ta'allum kabirah. Tinggai beulajar droe nyan dosa besar, sampai ngon maté mah hana meurunoe dosa besar. Walaupun dari satu sisi karena droe gohlom na ileumèe geubri keulonggaran atau huköm maáh. Nyan hana tatop ureuëng peugah. Nyang teuh ureuëng peugah, geutanyoe hana tateupeue huköm nyan peue bacut. Maka keuseunang teuh ureuëng hana tateupeue huköm. Jadi ngon beuet baru peugah. Jadi na ata nyan. Droe nyang beuet, na peue bèk peukaru gob. Nyang itu bak meuseujid nyoe, nyoe keubeutulan ka geumat lé ureueng dayah. Geupeugah lé seumayang teusubèh beujamaah. Karu lé droe nyang na beuet ikang kareueng. Beuet ikang kareueng. Beuet tanggong, watèe lhèe thôn dayah, dan beuet buku, hana beuet kitab, nyang peue ka geupeugah teungku. Ka geupeugah jamaah seumayang tasbèh. Bak tadi ayat, bak tadi hadis, maté ma dan kita meureumpok. Ban balek tanyong, nyoe leubeh akai, nyoe politik. Tanyong biasa tadi kita. Tapi tanyong terjadi, dia seumayang teusubèh berjamaah, balek tanyong. Lagèe bunoe, rawèh 8 ngon 20. Teuh tadi hadis seumayang 20. Beda lakèe tadi teuh seumayang 20 leubeh na keu hana. Jadi tahan teuh. Nyoe meunan cit balek tanyong. Ka geupeugah seumayang nisfu Sya'ban, ka karu ureueng dua. Bukai geuji. Masa Abu hana lagèe uroe nyoe. Abu dia muprang dia, padahai peugah seumayang nyan. Dengan berupa nanggroe. Ha? Peugah nanggroe Islam, hana geuteumé. Kita nyoe hana Abu laén, hana muprang. Peugah seumayang nisfu Sya'ban. Seumayang Isra Mi'raj. Uroe Rabu jam Rabu. Rabu habéh. Asai bèk tadi nyoe untuk mensucikan dosa, lagèe di manoe awak itu bak Sungai Gangga. Uroe nyan bala. Tuh ibèe bala keu uroe Rabu thôn nyang akan datang. Maka geutanyoe yue baca salamun qaulan min rabbir rahim, nah, kenapa ditulis salamun tujoh boh nyan, ipèk bak pintoe, tiek lamon. Mandum keberkatan ayat Quran untuk dapat bala. Yang kedua, benarkah wanita tidak boleh berzikir berjamaah? Nyang ubé buet ureueng inong kon untuk beuzikir mantong. Hanjeuet teubiet di rumoh nyang hana idin suami. Meunyoe nyang kana suami, nyang hana suami hanjeuet teubiet di rumoh nyang hana idin wali. Nyan teubiet ilèe. Keumudian teubiet dari rumoh nyan kon le jalur jak beuet, jak beuzikir, seumayang beujamaah, dan meugadoh. Jadi, ureueng inong peuluang jih leubeh. Cuma meunyoe hana jiteubiet jak beuzikir, di rumoh cit ka hana. Ka. Ketimbang hana sama sekali, teubiet nyang meunurot geuyue lé agama, ataupun izin suami, izin ayah. Teubiet meunyoe ureueng inong bak sidroe icok meu'oh. Beuna pendamping mahram. Oleh nyan beututôp aurat dari rumoh kon. Trok keunoe geuminta teumpat bèk nyang toe ngon ureueng agam. Jih ikot jih. Sabab droe ureueng inong teumpat seumayang nyang paleng gèt kon nyang toe ngon kamoe. Jih ikot. Oleh nyan, watèe woe pih meunan cit. Dan bèk rayeuk su. Ureueng inong bèk rayeuk su, bèk sampai melebihi suara ureueng agam. Nyan tapeuburuek bacut sama meunyoe ubé buet jadi. Ketimbang hana sama sekali, jeuet teubiet tapi na prosedur, na tata cara teubiet ureueng inong nyang geubolehkan dalam agama. Sabab ureueng inong jih na nyang jamilah tari, na nyang zati hai'ah, hana tari, tapi tuboh geuh nyan geuh. Di kamoe agam hana peue laén bak meuduek. Nak dan trok tu meusti meuduek lé, kalau nyang ka lewat. Meunyoe gohlom na untuk beutanda nyan, tak masalah kan. Meunyoe nyang ka na pih duek lom tu, tamah lom tu, nyan hana teupeu lom. Karena droe ureueng inong jeuet hiasan di kamoe ureueng agam, maka yang namanya hiasan harus dijaga. Jadi, bèk lagèe bungong keunan keu ureueng inong pun tampilan bungong, watèe ka keumang, nyan mandum jaroe tu keunan keumang pos. Maka jih harus salôh, harus baleuet, supaya bungong nyan gèt sabe-sabe. Suami isteri pasah ka 6 buleuen. Bolehkah kembali? Tan ingat lôn nyang hana kembali bi'an. Tetapi kembali dengan nikah nyang mana? Ya, betul ya, betul, betul, betul. Ureueng inong nyang hana jalan lé halir keu ureueng agam, nyoe suami isteri bicara jih. Meunyoe ka pernah meuli'an. Arti meuli'an hana peue? Phon geutudoh peurumoh keuh meuzina. Boh na aneuk, boh hana aneuk. Tatudoh ureueng inong meuzina, Meunyoe hana saksi, geutanyoe keuneuk seupôt 80 goe. Nyan meunyoe berlaku huköm Islam. Nyan teutab doa nyoe bék berlaku. Jadi tapeubuet peue nyang galak. Dia meunan kan? Ha? Bék. Keunoe sinoe dan bagi. Hana dapat tak boleh. Keunoe na galak berlaku huköm Islam. Huköm Islam. Cuma geutanyoe ureueng Islam, tapeubuet lagi ulée agama Islam, huköm mesti berlaku huköm boleh. Dia meunan kan? Maka ureueng duek lam pejabat nyan hai tem sidroe, ada korupsi keu sidroe. Cukup hai dah pegawai negeri. Tadi ureueng nyang teungku. Akon buet. Peue peugah nyan? Fasakh, li'an lagèe nyan. Untuk menggugurkan had hudud li'an. Arti li'an jak u meuseujid geubimbing oleh qadhi nyang jinoe KUA, geupeurunoe kata-kata li'an, phon li'an ureueng agam. Bahwa ureueng inong lôn nyoe hana beutôi gobnyan meuzina dan na aneuk, maksudnya aneuk nyan kon aneuk lôn, aneuk zina. Geuulang-ulang. Nyan ka glah ureueng agam dari had hudud. Keunong teuk had zina keu ureueng inong. Ureueng inong pih na solusi untuk menolakkan had zina, ék bak mimbar meuli'an gobnyan limong boh kalimat. Lakoe lôn hana beutôi tuléh, nyoe aneuk nyoe, aneuk gobnyan kon aneuk zina. Akhirnya, ureueng nyan geupisah. Hanjeuet. Nyoe lantak na maté nyoe meukawen. Hai ka maté pun meukawen. Maksudnya hana lé jalan dua gobnyan haleue. Taleue pasal khulu'. Nyoe lé mata. Nyan na jalan lom untuk bersatu. Taleue meunyoe sa dua jeuet rujuk. Tapi bèk salah-salah. Le that ureueng watèe geurujuk nyoe ka lôn lom bak gata. Keu rujuk mengembalikan isteri yang ka tercerai kepada nikah. Karena makna nikah aqdun, suatu ikatan antara seorang lelaki dan perempuan. Taleue lheueh ikatan. Rujuk ikat lom. Man peu kheueh lôn woe lom bak gata nyan jeuet keu kinayah, nyan terserah watèe taolah, kadang-kadang jeuet cit, tapi nyang ubé pun makna rujuk peugisa kembali ureueng inong nyang ka tacre kepada nikah. Nyan taleue sa, taleue. Meunyoe taleue lhèe hanjeuet lé, nyan geutanyoe. Geutanyoe teuh Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi meunyoe Syiah, Ibnu Taimiyah dan Muhammadiyah dan KUA jinoe, kira hana lôn ikot lôn dan galak. Mau roh kira dia aku idang dibantu dia, aku itu nyawa. Nyawa beutôi kan, dia aku berhitung umat. Nyawa hana beutôi kan, nafsi-nafsi. Nyang idéh sumber. Taleue lhèe jatuh saboh bak Syiah, kemudian dikembangkan oleh Ibnu Taimiyah, dilanjutkan oleh Muhammad bin Abdul Wahab, dan u Indonesia geupuwoe lé ureueng Muhammadiyah, dan KUA umum jih nyang kon alumni dayah lagèe nyan. Karena na buku kompilasi hukum Islam. Jadi nyang bahaya KUA inoe kon kitab, kon Quran, kon hadis pun nyang diatur oleh Departemen Agama. Ilong na nyang peugah awai beutôi. Dan ipoh pih dia, saya kena peugah ipoh, tapi ipoh kalau peugah. Nyan kan, sabab peugah nyoe untuk menyatakan teuh nyang benar keudroe. Na majé patéh? Hana. Tugas lôn lagèe peugah. Na majé patéh? Hana. Meunyoe jak u Arab, abang jamarah beungoh. Nyan ata awak nyan. Na majé patéh tu hana, na rot beungoh. Mau rot kira tak haji tengok, oh itu. Habéh lôn kitab, beujeuet rot beungoh hana. Nyang na ata likot dak rot singoh, ata uroe 11, dak rot malam 12 atau beungoh 12 jeuet. Meunyoe ata uroe tasyrik teutap ba'da zawal, hana pendapat. Mabit di Muaisim. Nan teumpat Muaisim, cuba takheun Mina. Nyan Yaman blah na. Nyoe? Yaman blah na. Takheun keuh nyan, nyoe blah deh bak meuseujid uroe, Palu Batèe. Ka bak Palu Batèe jadi. Palu Batèe jadi nyan. Nyan Yaman, tapi Palu Batèe kiban lé ka. Peulaku di Arab, Arab nyan keu Rasulullah nunggu. Arab nyan Wahabi. Pengikut Ibnu Taimiyah. Bèk pike droe Rasulullah na ureueng jak wali gacong jaroe awak nyan, padahai pemborong. Ureueng itu nyan muasasah. Muassasah po jihnyan pemborong nyang bak tanyoe cuba. Pakaian adat awaknyan bajèe putéh. Itôb ulèe nyang bajèe putéh, geugi tanyoe, Abu Waila, rasa nampak. Cuma lagu dia. Jadi, meunyoe pasa, taleuek sa dua, pas, salah dia. Taleuek sa dua, tinggai runyuek. Taleuek lhèe, jatoh lhèe meunyoe tanyoe. Meunyoe surang beungoh, jatoh saboh. Bèk ilèe ngon dali laén ngon ulèe mantong. Lôn taleuek gata lhèe boh. Lhèe takheun tapi jatoh teurimong lé ulèe. Lôn taleuek gata lhèe boh, nyan jatoh saboh. Hai hadih na cit, man di ulama nyang peugah taleuek lhèe jatoh lhèe, cit-cit hadih nyan ka cit. Keu lôn teukalah ulama nyang peugah huköm. Nyan payah peucina buta. Meunyoe ka tageulhèe, payah peucina buta, meunyoe reuncana keuneuk meusapat lom. Arti cina buta, meukawen ngon ureueng laén, beuna meututoh, kemudian geucre, lalu iddah, nikah keumbali ngon lakoe phôn. Tapi meunyoe nyang laén bunoe, nyang peurtanyaan bunoe pasal khulu' nyan nikah keumbali. Hana jeuet lom. Meunyoe li'an, hana cara. Atau sampai kiamat nanti mendapat. Tapi Jamaah pengajian Tasafir yang dirahmati Allah, pendengar Radio Mutiara FM dan audio streaming Mudi Mesra di mana pun Anda berada. Perlu juga kami informasikan bahwa pengajian Tasafir ini juga diadakan tidak hanya di Aceh, di Aceh sebulan sekali setiap malam Sabtu awal bulan di Masjid Raya Baitur Rahman. Abu Mudi juga baru saja pulang dari Aceh Tengah untuk meresmikan pengajian Tastafi di sana, dan juga Abu Mudi mengadakan pengajian Tastafi di Kajang, Kuala Lumpur, Malaysia, di Batam, di Sumatera Utara, dan juga di Jakarta. Dan alhamdulillah, dalam kesempatan kali ini, ulama yang kita cintai, Abu, telah meluangkan waktu untuk hadir di tengah-tengah kita, warga Mutiara. Inilah tugas kita untuk merangkul, mengajak lebih banyak lagi keluarga kita, saudara kita, sehingga suatu saat nantinya seluruh pekarangan halaman Masjid Abu Beureueh Beureunuen ini akan dipenuhi oleh lautan jamaah yang cinta akan majelis ilmu. Barang siapa yang menyeru kepada kebaikan, maka Allah akan memberikan pahala baginya dari pahala orang-orang yang mengikutinya tanpa mengurangi sedikit pun pahala mereka. Hadirin jamaah pengajian Tastafi yang dirahmati Allah, baiklah, kita masuki dalam pertanyaan berikutnya. Assalamualaikum, Abu yang mulia. Bolehkah orang tua berkurban untuk anaknya? Kemudian, ini mungkin juga bersangkutan, apakah boleh akikah itu diadakan berbarengan dengan khanduri di rumah? Kemudian yang kedua, mohon penjelasan Abu, kenapa di dalam salat pada saat i'tidal kita mengucapkan bacaan yang berbeda, yakni sami'allahu liman hamidah. Dan yang ketiga, yang terakhir, apa hukum berobat pada dukun? Demikian, kepada Abu kami persilakan. Terima kasih. Tentang masalah kurban, hukum berkurban adalah sunat. Ini sunat ada dua, ada sunat ain, ada sunat kifayah. Untuk satu keluarga, saboh kaméng sunat atau jalan kifayah. Untuk perorangan, saboh kaméng sunat ain untuk droe dan nyang mantong. Kemudian, saboh kaméng untuk sidroe, kaméng keubiri. Nyang kaméng umu 2 thon tamong keu lhèe, keubiri umu 1 thon tamong keu dua. Leumo keubeue keu tujoh. Nyoe hinoe nyang jadi permasalahan. Di rumoh nyang ka rayeuk lhèe, mak, ayah, abang. Na adék. Dua teuk jameun Daud, limong. Meumang tu dua droe tu soe tacok. Musyawarah di rumoh dua, tapi hana beuet. Tacok mak droe nyang ka meuninggai sidroe, bapak droe sidroe nyang ka meuninggai. Nyoe nyang keujadian di lapangan. Óh watée tabeuet, phon geutuntot keureubeuen ateueh droe, nyan keuh sunat nyan. Geutuntot di ateueh sidroe atau keupala keuluwarga dalam satu keuluwarga, nyan keuh sunat kifayah. Untuk peurôh ureuëng laén, meunyoe goh balek, aneuëk miet goh balek meunyoe lé ayah nenek lé geupeurôh. Dalam istilah kita, bapak dan nenek tawalli tarafain, mengurus dua pihak, ijab dan kabul. Tanyoe na aneuëk nyang mantong ubeut, gohlom balek. Jih na harta droe, wasiat gob dan sebagainya, kon harta tanyoe. Tajak bloe di tangieng keu jih ngon péng droe. Nyan lé geutanyoe jeuet tatasaruf, tapeurgunakan péng jih untuk tajak bloe tangieng ateueh nama ureuëng bloe, ureuëng teurimong, dan meunyoe teukeudi tanyoe tameukat di tangieng, tangieng tanyoe jeuet tapeubloe keu jih. Soe peubloe, droe tanyoe, soe teurimong, pih droe geutanyoe. Nyan keuh meuwilayah dua boh taraf, ijab dan kabul. Nenek meunan, bapak meunan. Sehingga meunyoe bak nikah geukheun wali mujbir, jeuet peunikah tanpa izin. Kembali kepada masalah keureubeuen, nyoe keureubeuen nyoe nyang jeuet peutamong aneuëk nyang gohlom trok umu. Bapak peutamong aneuëk nyang gohlom trok umu ataupun nek peutamong cucoe. Ureuëng nyang ka meuninggai, takeureubeuen lé geutanyoe nyang udeb han sah. Jak peutamong dua droe teuk bunoe, nyang ka na limong, peutamong dua droe teuk mak lakoe sidroe, ayah peurumoh sidroe nyang ka meuninggai. Nanti. Karena buet sunat keu ureuëng nyang ka meuninggai nyang hana geuwasiet, nanti. Man na cara laén. Sama cit. Keureubeuen kon keu gobnyan, tahadiah pahala keu gobnyan. Tapi keureubeuen saboh kaméng keudroe. Meunyoe keu na mak nyang ka meuninggai, na ayah nyang ka meuninggai, na abang nyang ka meuninggai, na gurée nyang ka meuninggai, han jeuet kriet-kriet geutanyoe. Teutapi nyoe akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Di luar Ahlussunnah wal Jamaah han jeuet. Akidah geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, seuluruh amal keubaikan geutanyoe jeuet tahadiah pahala keu ureuëng laén, boh ureuëng udeb, boh ureuëng maté. Kon kulhu mantong. Ada ureuëng pike kulhu mantong jeuet keu ureuëng maté, kon. Mandum amal keubaikan. Watée kheun mandum, teumasok seumayang wajéb. Seumayang wajéb sidroe teuka seumayang. Ya Allah, Tuhanku, lagée neubi pahala seumayang nyoe keu lôn, neubi keu ureuëng syiek lôn jeuet. Meunan cit nyoe beuet, beuet malam nyoe kon tayakin na pahala. Nyan meunyoe na tangieng nikah, piôh lam seumeujid na pahala, lam até teuh, "Ya Allah, ya Tuhanku, pahala beuet malam nyoe, iktikaf lôn malam nyoe, neupeutrok keu ureuëng syiek lôn." Lheueh keureubeuen meunan cit. Takeureubeuen langsong atas nama ureuëng nyang ka meuninggai, han jeuet. Keu soe jeuet keureubeuen keudroe teuh. Pahala tangieng keu soe-soe nyang galak. Nyoe keuh inoe makna hadis Nabi. Watée lheueh neukeureubeuen Nabi, Nabi neubaca doa, "Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal anni wa an ummati." Ya Allah, kaméng nyoe dari Droe, ka neubi keu lôn, uroe nyoe lôn keumbalikan lom keupada Droe ka lôn sie, maka neuteurimong untuk lôn dan untuk umat lôn. Watée tabeuet dalam kitab fikih, saboh kaméng untuk sidroe ureuëng, masa Nabi geumeudoa keu mandum umat Nabi, ka cukup meumiliar-miliar umat Nabi. Ék trép saboh kaméng. Ha, berarti nyang geujok umat adalah pahala droe keureubeuen keudroe na Nabi. Miseue nyang geujok. Nyang keuh inoe salah surah ureuëng sikula. Jinoe na tadeungoe keureubeuen meuripée. Ureuëng Pidie nyang meuripée tu? Keureubeuen. Saboh, kan saboh leumo, saboh leumo jeuet tujoh droe ureuëng. Saboh kaméng ubena di sikula di rumoh tu ubena. Biasa inoe kan, nyang meunyoe kepala sekolah nyan na bui ilée, nyata lôn ada aneuk patéh jih, tapi na bui ilée. Sabab jih keuneuk peubuet saboh-saboh buet nyang meunangkong ngon agama, wajéb meurunoe. Keuneuk meukat, wajéb meurunoe nyang leumeh meukat. Keuneuk boh jakeuet, wajéb meurunoe nyang leumeh boh jakeuet. Keuneuk keureubeuen jak teumanyong lé, meurunoe lé kiban seubeuna jih guru pertama ureueng maté keunan. Teunubuh saban deungon gubernur teuh geulantik keu kepala dinas ureueng maté. Hana lam sejarah lam ke? Kiban tapeugah, hawa geuduek mat nanggroe, ha, geulantik ureueng maté. Nyoe geulantik. Geutanyoe hana muphom cara keureubeuen, peutamong lah ureueng maté na trok tujoh droe. Jadi, kubur keureubeuen meuribèe nyan hana beutôi. Dari péng 5.000 saboh bak aneuk sikula, na 100 ie, jak bloe kaméng saboh, ie jok untuk ramé-ramé. Nyan na sah di masyarakat. Jok keu kepala guru, keu guru kepala, keu kepala guru. Kepala sikula na kata. Nyan jok keu peugah nyan, tapi tapeugah nyan neuniet pahala keu kamoe mandum na 100 teuk. Nyan baru jeuet. Tapi meunyoe tapeugah atas nama keureubeuen ban 100 droe ureueng saboh kaméng, ka salah surah. Geucok tadi Nabi na goe. Keudroe dan keu seluruh umat. Padahai kon nyang meutuléh mantong na nyang hana meutuléh. Yang untuk umat adalah pahala nyang miseue, nyang keudroe pahala keu Nabi. Jadi, hanjeuet keureubeuen keu ureueng maté, tapi keu aneuk miet nyang gohlom balek, jeuet. Meunyoe aneuk miet nyang ka balek, bèk lagèe idin. Geutanyoe na aneuk nyang ka trok umu. Bèk tapeugah bak jih, "Nyoe kulakèe idin bak kah, kupeutamong kah lam keureubeuen," jeuet. Tapi meunyoe aneuk miet balek hana payah lakèe idin, karena jih jeuet geuurus oleh ayah, tapi beu ayah ataupun nenek, hanjeuet mak. Akikah deungon kenduri. Tanyoe bak meupolitik, keu akikah pih beujeuet, keu ikot pih beujeuet, enak ya. Dikembali lé kepada definisi akikah. Nyang kheun akikah, saat geutanyoe ka na sinyak, aneuk miet ka lahé, boh udeb boh maté, sunat ateueh wali geusie saboh kaméng, umu 2 thon tamong keu lhèe atawa keubiri umu 1 thon tamong keu dua. Tata cara peulaksanaan akikah beda deungon kurban. Umu binatang sama. Tata cara peulaksanaan jih beda. Meunyoe kurban bagi mantah. Akikah bagi neudagun. Masak. Hana bu. Hana bu. Sie kaméng lheueh neudagun neuboh, pat nyang neuboh na jok keu fakir miskin. Nyan akikah. Nyan phon nilai, nyan tak kawa dia mangat dia lupa. Ya. Jinoe geudagun teupeu. Mungken ka geubloe ujeuen bacut, ka geubloe keu mulo bacut. Mungken lam tabak nyan beuna lam padum macam. Peuduek sie kaméng. Meunyoe na ureueng limong droe, meunyoe meureupah-reupah, hase. Bah meunyoe ureueng inong muboh lé akai, muboh dua boh cupé. Sabab jih, aqalluhu peuet droe ureueng, saboh tawafun. Jadi, beunalah dua boh piréng, berarti dua itu, karena dua, karena dua boh piréng. Tapi, di ureueng berarti pih hana keunoe, keu ju, bajôh bu dua tu, di ureueng nyoe, di ureueng aku, pujian akikah, itu kan, hana boh kaméng. Dia waktu tu, nyang geuyue ka meudeh meunoe. Man tapeugah lé meunoe, tapi bèk kaméng toe. Lam bloe lam udeueng bacut, bloe lam muloh bacut, pulo nyan, bloe lam Jepang bacut. Keunan toge bacut. Jeuet takhanduri akikah di rumoh. Hana tajak bagi sie. Cuma keureubeuen nyang na lôn teumeung peundapat lom. Keureubeuen tadagun tabagi nyan hana. Cuma kamoe dayah, deuh bagi atau keureubeuen, teupeujok, kemudian teulakèe lom. Sabab hana nyang miet jok nyang peugah mi. Nyang tuleueng ka iboh, nyang mangat bak tuleueng. Lé teurimong, peugah pengumuman nyang ka lheueh teurimong, ka sah keureubeuen gob, soe nyang na ingin makan bersama, kumpulkan. Nyang hana, jok jak peugah mi nyang diberi. Peusaho jih watèe tadagun eunteuk ka lé keureubeuen. Peucit, sie nyang nyoe bunoe maté-maté. Oke, seudeukah nyan meusawa lom, nyan tu dak peurunoe nyan. Nak berdemokrasi bak sie. Bèk otoriter bak sie, nak demokrasi bak sie. Jadi, didikan dayah tu wajib nak ka, dak peurunoe untuk kebersamaan. Di sikula nanti bak keureubeuen mantong bersama-sama deungon modal 5.000 saboh. Di dayah, lheueh keureubeuen, teurimong, peusaho lom untuk makan bersama. Kenapa sami Allahu liman hamidah? Kon Allahu Akbar. Jameun ban-ban Islam, Allahu Akbar cit watée beudôh daripada rukuk. Salah sidroe para sahabat nyang cukup galak berjamaah, Abu Bakar, Umar. Abu Bakar. Teulat bacut. Teulat bacut gobnyan. Geuplueng lé galak. Trok keunan pas Nabi teungoh rukuk. Alhamdulillah, kheun Abu Bakar. Meudeumeung jamaah di uroe nyoe, tapi kalah rukuk. Nah, hana meudeumeung baca Fatihah. Nyan keuh lheueh nyan. Karena agama geulong-long balée, kiban nyang galak umat bak watée nyan geurobah-geurobah lé Allah bak agama droe, hana mupeue, tanyoe hana jeuet. Ka droe tu. Nanti laju mupeue teuma ilôn keu Tuhan droe, nyang mupeue nyang galak nyoe hana jeuet, tiga punya tuah. Ureuëng jih agama golom geuputuskan, jeuet geurobah mantong lé Allah dan lé Nabi, geurobah lah bak Allahu Akbar watée beudôh daripada rukuk dengan kata-kata, "Sami Allahu liman hamidah." Dumnan geupeuhayeue Abu Bakar lé Allah. Karena Abu Bakar kheun alhamdulillah, jeuet ibadat tanyoe inan. Sami Allahu liman hamidah. Telah mendengar oleh Allah bagi sifat yang memuji ia akan Allah, yaitu Abu Bakar geupujoe Allah karena geuteumeung ikut Nabi dalam rukuk rakaat pertama. Hana meuseubut rakaat, cuma meuseubut Fatihah. Ya, nyan inan terjadi perubahan. Nyan tu hayeue keuh. Memang geutanyoe ka na upat tinggai, ya. Hayeue Abu Bakar dumnan, ngon gobnyan puji Allah, beurubah kalimat ucapan dalam sembahyang hingga sepanjang masa. Ya. Sidang jamaah pengajian Tastafi yang berbahagia, pendengar Radio Mutiara FM dan Audio Streaming Mudi Mesra di mana pun Anda berada, kami juga menginformasikan bahwa di masjid yang kita cintai ini, setiap malam Jumat akan diadakan zikir rutin yang dipimpin oleh guru kita, Nafis Tarekat Naqsyabandiyah, Walid Abu Bakar, dan setiap subuh juga ada pengajian rutin. Dan insya Allah, sebulan sekali kita juga mendapatkan kesempatan untuk mengaji bersama ulama kita Abu Mudi. Cuma Jumat padum, ke Jumat pertama, Jumat kedua, atau Jumat yang kelima, mungkin akan lebih kepastian oleh Abu Mudi. Baiklah, kita masuki dalam pertanyaan berikutnya. Assalamualaikum, Abu yang kami hormati. Bagaimana hukumnya seorang orang tua tidak mengantarkan anaknya mengaji? Kemudian, yang kedua, mohon penjelasan Abu tentang perbedaan Idul Fitri pada kali ini. Dan yang ketiga, ini pertanyaan yang sangat banyak yang masuk lewat SMS. Mohon uraian dan penjelasan Abu tentang fatwa MPU yang terakhir mengenai aliran sesat. Demikian, kepada Abu kami persilakan. Terima kasih. Yang pertama, masalah ureuëng hana jak jok aneuk bak kueh. Bunoe na bacut ka lheueh taungkapkan bahwa mendidik aneuk kewajiban di ateueh wali. Di dalam ibarat kita, "Wa yu'maru dzu siba," teumeu'en. Diperintahkan akan ureuëng nyang ka na aneuk miet, apakah aneuk miet nyan agam ataupun inong, dengan perintah aneuk miet ngon seumayang. Umu 7 thon. Apabila ka trok umu 10 thon hana tem seumayang, geuyue poh. Jadi, sasaran mendidik anak kepada wali. Umu 7 thon geuyue seumayang, 10 thon geuyue poh. Watée ka balek nyan ka glah urusan. Kembalilah kepada masalah seumayang. Seumayang dikategorikan dengan ibadat. Watée meuceukat geuyue seumayang, nyan payah tapeurunoe ilée iktikeuet, karena han sah seumayang meunyoe hana taturi Allah. Lam kitab Kifayatul Ghulam geutuléh, "La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatil Mahfud, han sah seumayang meunyoe hana taturi Allah. Berarti phon that aneuk miet umu 6 thon ka payah taturi Allah. Lagèe cerita bunoe. Kewajiban di ateueh wali. Kemudian, seumayang nyang tayue peubuet bak aneuk miet watèe umu 7 thon, seumayang nyang sah, berarti harus belajar fikih salat. Kiban cara meusuci, kiban cara berwudu, kiban deuh, kiban takbir sampai trok bak sajeue. Karena seumayang nyang dipeubuet lé aneuk miet nyoe beuseumayang nyang sah, kon seumayang meuteuleuh. Pakon? Karena seumayang aneuk miet nyan kon keudroe pahala, teutapi keu ayah, keu ureueng yue, keu wali. Mak na pahala meunyoe seumayang hana sah? Teuntèe hana. Berarti kon seumayang tadi seumayang nyang sah, seumayang nyang ka tapeurunoe. Meunan cit teuntang tasawuf, akhlakul karimah, peurunoe bacut-bacut. Cok barang ngon jaroe uneuen kana, nyan akhlak nyan, tasawuf nyan, bèk cok ngon jaroe wie. Maksudnya, watèe woe u rumoh, bi saleuem, umat jaroe, watèe jak sikula, umat jaroe ngon ibu, umat jaroe ngon ureueng chik. Tapi peuingat, nyoe ngon ibu jinoe mantong, tapi ureueng rayeuk nyoe. Biar tu SMA, watèe ya, teuntèe ibu lé nyoe mantong. Nyan didik aneuk tugaih geutanyoe. Ka lheueh tadidik, manyak ikon ka ibi fi geutanyoe. Pahala seumayang jih nyang sah keu geutanyoe. Óh rayeuk jih aneuk lam taat, na fi keu geutanyoe. Berdasarkan hadis, "Man sanna sunnatan hasanah, falahu ajruha wa ajru man amila biha." Barang siapa menciptakan sesuatu kebaikan, pahala kebaikan keu gobnyan dan pahala ureueng peubuet kebaikan nyan pih keu gobnyan, termasuk didik aneuk. Berarti ngon sebaliknya, geutanyoe aneuk ka lheueh tadidik hana, jih akan berbuat maksiat dan dosa, fi maksiat geutanyoe cit. Persen jih tetap na. Karena man sanna sunnatan sayyi'ah, falahu wizruha wa wizru man amila biha. Barang siapa menciptakan sesuatu kejahatan, dosanya sendiri dan dosa orang yang beramal kejahatannya mendapat imbalan kepada ureueng nyang cipta. Dan nyang hana didik aneuk termasuk menciptakan jih kepada jalan kejahatan. Cuma meunyoe tanyoe wali sibuk lagèe awak bunoe, aneuk miet di rapat, di ma, di hana, di peubuet jih ka na laén lom, di tanyoe beungoh ka u keudè. Alhamdulillah, na teungku, yoh woe hidayah, ka geupeugöt balèe. That sampai ngon hat jeuet takheun laju, peubuet aneuk miet lé teungku hidayah hana lakèe péng. Bahkan meunyoe na alumni MUDI nyang lakèe péng, na dapur wadon, meuyue-bayeue keu lôn lé. Nyo kan? Hai di MUDI ka geutanyoe 15 thon, hantom bayeue gaji keu lôn. Bang sumber gobnyan lakèe gaji, payah lakèe gaji gobnyan nyan keu lôn ilèe. Sabab khas Aceh, nyang namanya peubuet agama hana lakèe ibadat. Cuma beuingat, droeneuh ureueng po aneuk bèk tuwoe neubi. Meuhan jeuet teunang lé droeneuh, aneuk-aneuk mantong nyang peubuet kamoe, ka keumah. Nyang keuneuk peugah bunoe hana lakèe, memang hana lakèe. Berarti nyang intat aneuk keudéh u dayah, meurumpok ngon sekretariat, peue péng nyang inan ka hana gaji guru. Meunyoe MUDI paleng na nyoe lé 800, tapi hana inan untuk gaji guru. Paleng na untuk minyeuk, nyan lampu, untuk listrik, untuk peue lom nyan. Kepentingan-kepentingan droe lah. Na lôn cit kalon nyan hana. Hana gaji guru. Tetapi meunyoe kuliah, nyan ka laén. Nyang hék lom nyoe teujadi keuseunjangan, guru hidayah hana tagaji, guru bak STAI, jinoe kon STAI ka, Institut Agama Islam, ka ié lom. Bagah hai ék nyoe dari nyan bala. Dayah awak tak tahu dayah, bak ka ayah, dayah ka ayah. Bapak tu yang tahu. Sikula, saya berdukung kaum umum dari dukung ka, kali sekolah tinggi nyoe, Institut Agama Islam, karena swasta Al-Aziziyah, hana IAIN, IAI Al-Aziziyah. Kali ini, gaji ya, orang. Padahai ureueng MUDI beurapa di dalam KS2 ka mengajar keunan na gaji. Lôn ureueng peudong sikula dan jinoe hana gaji. Dipike lôn, lôn ka mita péng, hana nyang sikula awak nyoe mita péng na. Hana lalu meunyoe lakoe tu, hidup dia betul. Tapi payah duit deh, madu. Hana ini. Jadi, ureueng chik hana intat aneuk bak aneuk miet berdosa, karena nyan kewajiban gobnyan. Tapi falillahil hamd, kewajiban droeneuh ka na teutanggong, kana balai pengajian, kana TPA, na dayah nyang ka rayeuk lom. Tapi ureuëng nyan hana geulakée gaji, cuma bék tuwoe droe. Teungku jih fitrah mantong dua aré, jadi gaji kamoe sithon dua. Nyan pih gabong keu imum kan? Gabong keu imum. Geutanyong, padum droe fitrah, sikureueng, sidroe teuk ho. Ai, wajéb gurée, pu gurée-gurée. Nyan ka pu gurée-gurée. Cuma sithon dua aré fitrah. Jeuet cit kamoe na. Nyang keudua, Uroe raya kali nyoe aneuk tiga. Ditanya baru tiga, aneuk tiga, kok ada tak ada, tak pun peugah. Nyang pertama, keu ureuëng uroe raya uroe Senin, rahmatan lil alamin. Hana payah puasa di uroe Senin. Senang kan? Bonus. Ureuëng meuuroe raya uroe Selasa, hana peue nyang daripada uroe Senin, pura-pura. Jeuet beuna? Tanyoe nyang uroe raya uroe Senin na bonus. Sabab bri puasa ka lhée ploh uroe. Bri puasa dua, apa nan, sibuleuen. Sibuleuen nyan deuh buleuen tapuasa, deuh buleuen tauroe raya. Jadi geutanyoe hana tayue buleuen kayue lé gob. Jiôk-ôk lé deuh, ka deuh buleuen. Uroe raya di ureuëng, uroe raya di ureuëng. Di ureuëng nyoe hana patéh sabab kok ho-ho. Geupreh beudeuh bak droe, ya, ureuëng pih hana peue deuh teuma. Geupuasa hana uroe raya. Nyang bèk karu. Dan soal karu nyang bèk. Tanyoe nyang meuuroe raya uroe Senin, Nyoe cerita berikut. Na mai untuk geutanyoe, takot na lom. Bèk neukheun-kheun keu ureuëng nyang mantong puasa, "Hui puasa ka uroe raya." Hana kheun. Uroe raya geutanyoe. Tiga nyan? Puasa, hana kheun. "Hui puasa ka uroe raya." Hana kheun. Mampu cit tu. Ah, na puasa ni uroe nak daripada apa yang kamu kaji uroe, uroe, uroe. Hai, beutôi, bajée di megang, na bajée bui, na peurumoh, peurumoh, uroe, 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 uroe. Di ureuëng nyan pih, bèk geujak kheun keu geutanyoe, "Peue uroe raya mantong Ramadhan." Hana, ka kamoe keu Ramadhan ka Syawal. Pakon kayue reuheuek lé Luqmanul Hakim, eh? Bukan lé Surya. Surya ka payah lôn bicara. Eh? Tapi baju bèk menjawab, wajib. Nanti orang tu, maka dari orang pandai. Tadi Luqmanul Hakim, kai pok-pok lagi tadi. Dia menang, kah na pernah ya peugah dari lagi tak bak drone ke ureuëng beuet. Ha? Dah peugah? Lam kitab meunyoe beutôi. Apabila pemerintah kana ureuëng ék saksi bak gobnyan ka lheueh buleuen dan geupeugah peungumuman nyan tanyoe toe ngon gobnyan atawa jiôh, toe ngon nanggroe nyang lheueh buleuen atawa jiôh, hana lé peugah istilah masalah. Hanjak peugah lé nyang lheueh buleuen nibak di Cakung, kamoe di Aceh 4.000 kilometer keudeh, hanjeuet meuikot, hanjeuet peugah lé nyang ka geuôh-ôh Luqmanul Hakim. Karena na kaedah fikih, hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Apabila hakim ka geukheun palée, beda pendapat, mujtahid yang menyatakan jeuet ikot meunyoe hana ikhtilaf masalah, hanjeuet ikot meunyoe ikhtilaf masalah, tidak berlaku lagi. Nyan atra uroe Senin, masa uroe Selasa, hana deuh di teumpat gobnyan. Deuh di Jawa hana si, hana sigoe deuh di buleuen ngon mata uroe. Sehingga geukheun lé ureuëng nyan, meunyoe jeuet tauroe raya uroe Senin karena pengumuman pemerintah, meujeuet teuk taseumayang leuhô hinoe di Bukit Abu watée bang di Jakarta. Jawaban jih qiyas ma'al fariq. Untuk watée seumayang hana hak pemerintah geupeugah pengumuman. Tapi meunyoe untuk awai buleuen dan akhé buleuen, na hak pemerintah geupeugah pengumuman. Itu saja perbedaannya. Nyan ilmiah. Baraseuki droe ka trok lôn peugah ilôn 10 thon hana meuteumé nyan nyoe baru. Tapi ngon karu geuh cit, ka dalam kitab lom. Ukeue beuna karu lom dalam kitab. Jadi, huköm lah, huköm. Jadi, hana peue-peue. Nyang bèk nyan keuh saling memojok, saling menghina. Peubuet laju meunurot ileumèe maséng-maséng, nyang peunteng beuna soe tanggong jaweueb. Soe tanggong jaweueb ulama, harôh tuléh kitab. Kalau buet salah, nanti dak peugah-peugah luwa, hana peue-peue, puasa, uroe raya tu, dia nak mudi, aku air tu. Air, itu tiga dalam. Ata nyang ka tuléh lam kitab, cuma lôn sebagai loudspeaker mantong, Ureueng hikayah mantong kusampaikan keudroe. Dan untuk saboh-saboh nyoe bèk na pikeran. Nyan nyang bèk. Kiban na pemikiran, boh droeneuh masyarakat, boh pemerintah, NPU, macam-macam, kiban cara boh beutiga, apa pikir nyan? Bang na itu. Ada nyang hana mungkin beutiga, kan beutiga. Lagèe masalah na berbeda pendapat ngon kita. Ladôm beda keunoe, ladôm beda keudibu. Beutôi-beutôi na beda pendapat, tapi muktabar, pendapat nyang hana muktabar. Kemudian tentang fatwa NPU, fatwa NPU tentang masalah nyoe. Tapi nyoe hana bak lôn. Karena lôn watèe sidang nyoe lôn hana hadir. Dan lôn kon Majelis Syuyukh bak NPU, anggota. Anggota NPU awai Majelis Syuyukh, dudoe lôn watèe tingkat pemilihan ka terpilih sebagai anggota NPU provinsi. Lôn watèe sidang masalah Pulo Raya nyan sakét, hana bisa. Dan kenyataan, adat nyan teuka dudoe baru wirid ban nyoe mantong. Jadi lôn hana lôn teliti, hana lôn mè. Betul tak? Dalam internet. Nyoe lam internet na, tapi hana buka.